Мары мы тызэдэгущыӏэгъу етымыгъажьэзэ теплъыгъ. Хьалэмэтым шӏокӏы, къызэрэсӏощтыр сшӏэрэп, гъэшӏэгъон дэд лъэпкъ ӏофым укъыпкъырыкӏын хъумэ, Мелек мы музеим къыритыгъэхэр. Шъуакъытегущыӏэнэу сыфай ежь Мелек апэ къырезгъэшъ, Мелек, ӏэуж зыфаӏощтыгъэ сыдым угу къыгъэкӏыгъагъа дышъэ идагъэу пшӏыгъэр? Ӏэужыр сянэ къысфиӏотэгъагъ, етӏанэ пэми къалэхэм дэс ныохэмэ сыкӏэупчӏагъэу ахэм къысфаӏотагъ. ӏэужыр пшъашъэм иунэ ешӏызэ иӏыгъын фэягъ ар. Ар етӏанэ мыдэ ипсэлъыхъо икъэщэн ар нэмазщыгъым зы ӏуакӏэ горэ щыӏагъ ар. Мы синэмазщыгъ сыгъэкӏодыгъэзы мы пылъхьэр сыдыр аущтэу зыгорэ риӏозэ зыфаер пшъашъэм къыриӏощтыгъ ӏэужыр. Етӏанэ пшъашъэми иӏыгъэу ар инэмазщыгъ исщтэти ар пишӏэщтыгъ ар. Етӏанэ ритыжьыщтыгъ. Ӏэужым имэхьанэ сэркӏэ мыхэр нахь къыхэсхынэу сыфэягъэр зы шӏулъэгъуныгъэ тхылъ фэд. Шӏулъэгъуныгъэм къызышыхьатырэ. Ишыхьат, ишыхьат мыр. Мыр ритымы икъэщэн ар игъэгъунэти, мы сыздэгущыӏэгъэ ныохэмэ къысаӏуагъэр икъэщэни ар егъэбылъы. Иджы нэсыфэ къэнэжьыгъэ жьэу унагъохэмэ яӏыгъ аущтэу тхылъмэ далъхьэзэ аущтэу яӏыгъэу ӏэужхэр яӏэх. Ай пае мыр кӏэрыкӏэу шӏулъэгъуныгъэм ишыхьатзэ мыр ныбжьыкӏэхэмэ нахь ерэшӏэх. Къахэхьажьынэу, дэхагъэм илъэужэу ара? Ары, ары. Ар угупшысэмэ лъэшэу мэхьанэшхо иӏэу сэлъытэ. Мыхэр гъэшӏэгъоны, ау шӏэныгъэм укъыпкъырыкӏызэ уакъытегущыӏэн хъумэ сыд? Сэ кӏо ӏэужыр аты хэбзагъэри мыдэжьым пшъашъэхэр джэгум кӏохэу зэхэс горэм узыкӏохэкӏэ яӏалъмэкъ ежьмэ дышъэкӏэ идагъэу ӏалъмэкъ цӏыкӏухэр ашӏыгъэхэу ащ хъулъфыгъэм къызкӏэупчӏэн фэдэу хъулъфыгъэм кӏалэхэмэ зэраушэтыщт фэдэ ӏэмэ-псымэхэр зыдаӏыгъэу джэгухэм зэхахьэхэм кӏощтыгъэх. Ащ фэдэу зыкӏохэкӏэ кӏалэхэми пшъашъэхэр аушэтын, а хабзэр бэрэ къэтхыхьажьыгъ мы лъэныкъокӏэ, этнографхэм къатхыхьажьыгъ, къэбарэуи цӏыфмэ ахэлъ. Пшъашъэхэр аушэтыным паекӏэ кӏалэхэмэ яшъуашэ, якӏэпщ зыгорэ фэныкъуагъэхэр фашӏынти, пшъашъэмэ афырагъэхьыщтыгъ. Мыфэдэ пшъашъэ джэгу сатырэм хэтэу пшъашъэ угу рихьыгъэу е икъэшъуакӏэ, изекӏуакӏэ кӏэупчӏабэ, ар пшъашъэхэр унэ зэфэшъхьафхэмэ унагъомэ агъэхьакӏэщтыгъэх джэгум къэкӏуагъэхэр. Арти, афэдэу кӏэупчӏэхэти сыд фэдэ унэра мы пшъашъэ зэрыса ыӏоти ай фырагъэхьыщтыгъэ кӏэлэцӏыкӏу горэм. Гущыӏэм пае пшъашъэм иӏалъмэкъ дэлъын фэягъэхэр кӏэпщ кӏэпщыпсыр дышъэ ӏуданэм хэшӏыкӏыгъэу шъагъэу, етӏанэкӏэ чысэ хьазырэу, етӏанэ чыӏунэ чыӏушъхьэ цыер зэрэгъэупкӏэпкӏагъэ чыӏунэ чыӏушъхьэр, етӏанэ хъокӏэн шъхьапс аӏоти дахэу шъагъэу мыдэ дахэу уеплъымэ нэр теупкӏэпкӏыхьэу шъхьацым фэдэу пщагъэу пшъагъэу афэдэхэр ыкӏи сэ сымышӏагъэу джы Мелеч тэ къытнигъэсыжьыгъэр ӏэужым хэлъыщтхэм етӏанэ пшъэшъэ ӏэмэ-псым хъулъфыгъэ ӏэмэ-псымэу пшъашъэмэ сыдигъокӏи яӏэдэкъэчӏэгъанэу щылъын щыӏэӏэн фэягъэм джы мыщ фэдэу уеплъымэ нэр пӏапихэу дахэу ӏощ-ӏудэнэ тещым хэшӏыкӏыгъэу шъхьафэу ӏэужым исаугъэтэу апэрэ зэрэслъэгъурэр. Арышъ, зэкӏэми ар къыкӏэзгъэтхъынышъ, тэдэ щыӏэ адыги зэхахынышъ. Еплъыгъэхэми Сыгу къеорэ мы зигугъу тшӏыхэрэ джыдэдэм алъэгъун зэрамылъэкӏыщтыр ары зыкъедэӏухэрэм ара. Гущыӏэр тэгъэфедэ, гущыӏэр. Дахэу нэр теупкӏэпкӏыхьэу, ау а зы стилым тетэу, а зы шъуашэм итэу, зэфэмыдэу джыдэдэм ары тэ тапашъхьэ итыр хы мэхъу. Мелек ежь ыӏэкӏэ ышӏыгъэхэу, ау сэ мизэу къыкӏэзгъэтхъымэ сшӏоигъо Мелек зы нэшанэу иӏэр къезыӏуагъэр, блакӏэр къезыӏуагъэр, къэзгъэлъэгъугъэр, мыр сянэжъ итхыпхъэ шӏыкӏ изэкъозакӏ, мыдрэ сянэ изэкъодзакӏ, мыдрэр Шыгъотыжь Щехризэм изэкъодзакӏ, етӏанэ Къушъхьэ Эминэм изэкъодзакӏ ыӏозэрэ автор яӏэу, а зыӏэ къычӏэкӏыгъэу, зигупшысэ къэзыухъуми непэ ежь къынэзгъэсыжьыгъэм ыцӏэ хэгъэщагъэу къызэриӏорэр ар осэнчъэу щыт.